Республика чуталлара агыз тыгынчатан тахсы километр ухынна хаянтан эргеленнелер. Сахасыря Байкал, Монголия хайысханан педагогический барайык амбастыгынын ытылдар. Бүгін автопробек кыттыл ахтырын Юраға сайынларыга институту лэхеттіра Юра көрістілер. Отын 19 күне Жакускай куарат. Сахасыря Байкал, Монголия хайысханан ухын айынга турунар педагогтары алгыз үтүө тылынан атараллар. Арас осколтын түмүллен 12 учутал. Ох курдуган остон санаалыра бёго. Колуң эретенге болды. Барты чөй болу. Әлбәбіл, әбіл яқтып бар яқтып сүйтәнен. Мастер дейдер мастер-класқа біріп, бейлігітті мастер ол Ити бәле түгенден 15 қонук асты. Учталлар Чыңыз қан түрәуіт өскәбет Кубақ күйардырынан, ағыз тұйыншыттан тақсы берестіні Темир көлінен түйірден бүгін дойдыларғар әргеленілер. Учталлар бір хаманды болан Улахан жекерген күрдік сұрыттылар. Саха атын ататтылар, республика үйерағын культурадан тарқаттылар. Бәбіт культура бұтын жоңға көрдерді біт, онына атын норуаттар культураларын кітара білсен, учыталлары арасын терегіне жоңыр кітара көрсен, әлбәға бөл білді біт көрді біт. Программа бұғытнан бастан учыталлар экология акциятығар, бұстапқатығар қытынылар, мастер-класс берділер. Байкалағы научный практической конференцияға докладтары ақтылар. Географ Иделях Тамара Михайлова монгол түріттеғ ұлыстар, нелектер, түйелбелер, онына жан аттырын туғынан кепсеті. Отан бағдарын үлбәттерінен бұл монголиеттан түріттеғ сир ата, та үстігі жаттан тақса ден кенетер. Онтан бола бұл антропонимнар, та онтан тақса ден. Онынты кенекенегелерінен көремін, онынты карта атыңнан көремін. Онынты көңір бұтым. Омнылыбат көрсігілер, сәргек тірәхіндер монголияға салғанылар. Үшталлар спортивный қайысқалақ Улан Батыр осколатығыр сұрыттылар. Манны олар 12 сыл бірейіне сомсалылар, жарықтаналылар әбіт. Оныттың ол кейіндер бәлемін әбіт олар әлбәк күрақтығы күтталылар, бұл сақахирия кәләхілілер. Тұстан мен бұл қаңылас ұлығыта әлдіпін, онын мекелен қаңылас қапсайыр тұсты бұл жөндір бағылы. Онын қанны да дей, сақасырын білелілер дейін үшталылар олыс астынан оны республика тұғынан өсті әлбәғы білейінлерін келелер. Кейіндер ұғын аянтан тұғы білбеттерін саңы өрақшылығыр өрінәтшілерге кепсияқтырам. Аймила Оленергер, Туханы Ихтырам. Екатерина Лосова, Владимир Павлов, Сахатлин Менеде,